тренер всех городских просит подойти, взять себе подарок, буклеты про юбилей школы номер 7 имени Валерия Сергеева. Подойти к директору сюда. Стоп, стоп, стоп. Боковой. Что показывает? Красный. Арбитр. Синий, да? 30 секунд. Стоп. На середине боковой. Два полоса красных. Соотношение 2:3. Чистую победу одержал борец школа Олимпийского резерва номер 7. Боковой приглашается борцы веса 55 килограммов, 49, Роман Лебеденко, 47, Евгений Сергеев. Борьба за третье место. После этой пятой пары смена судейской бригады.